Salud deoc'h e bienvenidos en la reserva Salinas y Aguada Blanca. Emaomp barzh ur gwarezva e su Bro-Perou, nepell deus Arequipa, lec'h ma oa bet aozet ar reportaj diwezhañ. War ar 700 000 devezh-arat a ya d'ober ar park eus tu da welet d'ur palud anvet la Laguna Salinas hag ivez menezioù-tan evel an hini a vez graet misti anezhañ. Bev eo hennezh c'hoazh. Stank-meurbet eo al loened a bep seurt er gwarezva. Flamenged eus an Andoù da skouer 'z eus 5 020 anezho o chom amañ hag ouzhpenn 150 spesad laboused a zo bet renablet war an takad. Ur bern lamaed hag alpaged en em gaver gante. Evit o c'hig, koulz hag o gloan 'vez desavet al loened-mañ gant tud ar vro. Deus familh ar c'hañvaled emañ ar gwanako hag ar vigogn ivez, vicuña e kastilhaneg. N'eus ket pell zo c'hoazh 'veze chaseet ar vicuña betek re gant ar vrakonerien, en arvar da vont da get e oant. Evit saveteiñ anezho just a-walc'h 'oa bet savet ar gwarezva er bloaz 1979. Pemp gward zo labourat e Salinas y Aguada Blanca e anv ministrerezh an endro. War rapi 'vezont bemdez evit diwall ar park ha mirout ouzh an dud da dennañ plantennoù deus an douar pe da lazhañ al loened. Emañ ar skipailh hag a ra war-dro ar gwarezva o klask adwriziennañ ennañ ur blantenn anvet Kenual, sed aze tem ar reportaj da zont hag evit klozañ an abadenn ez imp da grapat war ar menez bennak ha da vourrañ bravente ar gweledva. Kant bloaz zo, amañ oa ur c'hoad kenual bras, met ret oa d'an dud ober tan. Tennet o deus neuze tout ar gwez ha n'eus ket adkresket. Setu perak, hiziv an deiz eo ret adplantañ 9 000 plant hag a-raok diskargañ anezho deus ar c'hamion. Bueno, como podemos ver la gente que está descargando, descargando los plantoncitos de queñua para que posteriormente sean instalados en esta zona alta, acá en esta parte alta. Van a venir amigos de la comunidad de San Juan, de Tarucani. Ellos nos van a ayudar a, a plantar estos arbolitos. Acá había, seguramente hace 100 años había árboles, quedan algunos árboles que son vestigios de lo que es, por eso esto lo llamamos relictos, porque es lo que queda. Entonces nosotros estos relictos los estamos mejorando, ayudándoles con esta campaña de reforestación. War al lec'h emañ bremañ un nebeud paotred o labourat, deut eo ivez Arturo Cornejo e penn ar gweledva evit gwelet penaos tremen an traoù. Como este bosque alberga una gran diversidad biológica y es importante para la reserva, nosotros tomamos la decisión de iniciar un programa de reforestación progresivo que ha, que ha comenzado hace 5 años y que, bueno, en este año 2012 estamos culminando la primera etapa. Entonces estamos iniciando una reforestación ahora de 15 hectáreas que se complementan a las 45 hectáreas que ya hemos reforestado en los últimos 4 años, ¿no? Entonces el objetivo es que esta reforestación una los parches que están divididos y de acá a un tiempo se pueda unir un gran parche y progresivamente ir uniendo los parches y tener nuevamente a largo plazo el bosque que hubo hace mucho tiempo. Ur c'hoad bras o defe c'hoant gwelet ar re ar blant ar gwez ivez. Dont a reont deus Sant Juan de Taroucani, nepell deus amañ, ha chom a reont da gousket war al lec'h e-barzh un deltenn evit gellet sevel abred. Labourat a reont start deus peder diouzh ar mintin betek un eur goude eus glav. Labourat a reont gant o daouarn met soñjal a reont ivez er pezh emaint oc'h ober. Estamos sembrando lo que son los montes. Estamos recuperando lo que irracionalmente más antes nosotros hemos talado, nuestros pasados, y queremos volver a ver que los cerros estén reforestados de estas plantas, ¿no? Que son tan maravillosas y a la vez dan mucho provecho que es al suelo también. Somos de las partes altas y queremos, o sea, nosotros siempre sufrimos lo que es el cambio climático y queremos ver este que estén bien reforestados y que el clima vuelva a ser como el mismo de antes. ¿Piensas que va a cambiar el clima eso? Sí, 100% lo creo, porque las plantas ayudan mucho en la fotosíntesis de la lluvia, ¿no? En esa parte sí creo. Ne zav ket buan ar c'henual, ret vo gortoz 30 bloaz pe muioc'h c'hoazh evit gwelet ur c'hoad, hag ar spi zo gant Edwin dont war al lec'h gant e vugale ha gwelet. Un bosque de queñual, eso espero. Para un futuro de acá que mis hijos vengan a ver, que sea un queñual hermoso, donde haya muchas plantas, muchas queñuales. Eso. Setu evel m'oa prometet deoc'h emaon o vont d'ober un tammig kraperezh amañ 'barzh ar Gorezva hag em eus kavet heñcherien, Alfie I Adrian, emaomp o vont neuze da bignañ war ar menez-se. Hola. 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 ¿Ustedes son guías de montaña? Sí. ¿Están acostumbrados a hacer escaladora como eso? Sí, somos guías de montaña, guías de escalada en roca y estamos preparados para hacer aventura y nos gusta y a la gente que le gusta es muy bueno. Sí. ¿Y les gusta escalar, Adrián? Sí, bastante. Yo escalo hace 6 años y es una profesión muy noble de llevar a las personas a las cimas, a que ellos puedan cumplir sus sueños y me encanta hacer eso. Y la gente se siente contento porque llega a la cumbre y es mi trabajo. Deomp neuze da grapat neuze war ar menez. Gwirionez oa ket re ziaes met bon. Mont o vont d'ober ur wech all un tammig diwezhatoc'h peogwir eo un tammig skuizh memestra. Peogwir n'on ket sportourez. Setu mont vont d'ober ur wech all. Setu echu ar reportaj-mañ ba Gwarez ba Salinas ya Guadablanca. Un tammig diaes e oa evidoun ar wech div, setu n'on ket bet betek penn ar mene, met bon, amañ on mat, kavet 'm eus heñcherien dispar. Merci bras deoc'h, muchas gracias. Comment se dice en quechua? Imamanta. Imamanta. Imamanta, mana ima llank'asqaykimanta. Y cómo se dice chao? Kenavo, en bretón? No. En quechua? Sí, sí. Topanakama. Topanakama. Pues Topanakama y nos vemos ur wech c'hoazh neuze ba bro Perou, met mas, mas, mas en norte, norzhoc'h neuze ba broioù Amazonia. Setu ken ar c'hentañ ha nos vemos. Ciao. Ciao. Ciao.